Rakyak tok leh nok wak apo doh. กกต. แถลง doh hok duk jadi berlaku, duk jadi masalah di Chonburi, เขต 1 berkenae denge mengundi tahun 2569 ataupun เลือกตั้ง salah. Nok royak kato jadi masalah mace mano. Apo ni hok rakyak gi ประท้วง kato suruh bile mula, pah tu jupo เอกสาร hok tanoh markah tu. Hok tanoh markah tu duduk dale bekah sapoh. Ha, salah. Sapo nge rakyak buleh ambik tu, โชว์ wak ถ่าย video apo ni goto ni salah. Tapi hari ni tanggal 12 กุมภาพันธ์ 2569, กกต. แถลง katonyo dale pak bile nge dale โรงยิม tu salah, takdok bekah sapoh. Pah tu takdok เอกสารใดถูกทิ้ง kato takdok เอกสาร keno tahu. Allah, nok kato deh, กกต. kecek mudoh sangak, asal mudoh sangak กกต. kecek, ikuk yo kato po, sebab po, sebab yo tok saloh salah, ikuk yo wak mace mano. Itulah asal, oh, keburuke, apo ni, ketidakkeadile dale masyarakat kito pado hari ni denge sebab รัฐธรรมนูญ 60 asal, oh, tu kito nok saloh.